ave ma? Kardom sir, mo nangpo sir, non ne ta neli ta pu West Karbi Anglong nat kakimi hai. Oh, sir. Mo nangpo sir. Chok pon netum bor-i ponpo dei, chesong. Chetli abang ke, ladak give and take. Hala Mirjeng Kro kipu salam nangli. Nang bor, langne nangne na video. Hala langle bodi lasi bang bang nang nangtum ha, nang hang de bang bida ticket nangton thurong ticket pen. Lasi hadak, hala dak a Chief Minister si kaningje-lo. Konat sama hadak Chief Minister amen chinibo. Chinibo. Halaso Chief Minister si clarification pilo. Chiklo jon aphrang. Je Block 1, Block 2 alongle ke lake Karbi Anglong alongle. Hala dak a Chief Minister si clarification pilo. Meghalaya Chief Minister, Karbi Anglong Chief Minister kali. Ladak ke Assam, Karbi Anglong alongle pusi. Lapen ke nelitum damlo. Chu Karbi Bhavan Shillong kangpu ahut. Hala daksi banghini Chief Minister aphan hanglo. Non a CM Taro ke Secretary Revenue lo. Alang nangdunlo. Lasi hadak ke Meghalaya Chief Minister conference room alongsi neli dolo. Hadak Chief Secretary dolo, Assam a Chief Minister dolo, Meghalaya Chief Minister dolo, Meghalaya a Principal Secretary dolo, Chief Minister a Principal Secretary, lapen ke, okonon nelitum ta Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atum dolo, CM Taro nangdunlo. Apon Karbi Rong Asar akehai atum, sorkari gaonbura. Mane dolang ma? Jirsong Tisso KSA. Arnam Teplong KSA. Jirsong mo, nang. Puta nelitum reminder pichelo. Pipe pulote, klemkle pulote, ako nelitum, mane contract kam klemkle pulote, nelitum aron ateng pen men cancel un-e. Laso aphi ke nelitum show cause notice pinangji, reminder pinangji, show cause notice pinangpo, laso aphi bang alangphan cancel si ako retender korpo. Lasi arnisi ta neli arjulang, pi apotsi nangtum laso fencing hinghelang ma. Lasi prapjin pen hingpo pulo. Lake kuti isi hini kali, kuti throk le kai. Laso kangkaiji aphan. Nangtum nangcherapdun nangpo kachesong atum ta. Chokji bo chesong. Nangcherapdunji ma? Hang ta ta arjulang. Thurtha hang. Nangcherapdunji. Doma ave ma? Kardom sir, mo nangpo sir, non ne ta neli ta pu West Karbi Anglong nat kakimi hai. Oh, sir. Mo nangpo sir. Chok pon netum bor-i ponpo dei, chesong. Chetli abang ke, ladak give and take. Hala Mirjeng Kro kipu salam nangli. Nang bor, langne nangne na video. Hala langle bodi lasi bang bang nang nangtum ha, nang hang de bang bida ticket nangton thurong ticket pen. Lasi hadak, hala dak a Chief Minister si kaningje-lo. Konat sama hadak Chief Minister amen chinibo. Chinibo. Halaso Chief Minister si clarification pilo. Chiklo jon aphrang. Je Block 1, Block 2 alongle ke lake Karbi Anglong alongle. Hala dak a Chief Minister si clarification pilo. Meghalaya Chief Minister, Karbi Anglong Chief Minister kali. Ladak ke Assam, Karbi Anglong alongle pusi. Lapen ke nelitum damlo. Chu Karbi Bhavan Shillong kangpu ahut. Hala daksi banghini Chief Minister aphan hanglo. Non a CM Taro ke Secretary Revenue lo. Alang nangdunlo. Lasi hadak ke Meghalaya Chief Minister conference room alongsi neli dolo. Hadak Chief Secretary dolo, Assam a Chief Minister dolo, Meghalaya Chief Minister dolo, Meghalaya a Principal Secretary dolo, Chief Minister a Principal Secretary, lapen ke okonon nelitum ta Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atum dolo, CM Taro nangdunlo.